Ce patch est l'objet parfait contre le ronflement. Ça, c'est le Sleep Me Z3. Et si t'en as marre de pas dormir à cause de ton mec ou de ta meuf qui ronfle, c'est ce qu'il te faut. C'est en fait un petit boîtier connecté que tu vas venir placer sous ton menton à l'aide d'un patch. Pendant que tu dors sur le dos, Sleep Me il va venir analyser ton sommeil à l'aide d'une IA et quand tu vas commencer à ronfler, tu vas recevoir une toute petite vibration. Alors c'est un signal très léger qui va te faire arrêter de ronfler, par exemple en te faisant changer de position et bien sûr sans te réveiller. En plus de ça, tu as une appli qui est dédiée où tu vas pouvoir regarder toutes les données qui ont été consultées par Sleep Me pendant ton sommeil. Et si tu as envie de le tester, tu peux le retrouver sur AliExpress.